Memberi makan hijauan sapi raksasa ini guys. Sore hari makan. Mas. Halo Mas. Makani dia. Makani endi? Halo. Aja.